Беслӕны арӕзт ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсеон акци Хъайтартӕ не хсӕн, зӕгъгӕ. Йӕ фӕлгӕты нӕ республикӕйы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты фӕсивӕд саив кодтой, Беслӕны скъолайы цауты рӕстӕг чи фӕмард, уыдоны номыл аллейӕ. Ныссагътой дзы тулдз бӕлӕстӕ. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ тулдз бӕлас у хъӕбатырдзинад ӕмӕ хъаруйы нысан. Бӕлӕстӕ байрӕздзысты ӕмӕ нын нӕ зӕрдыл лӕууын кӕндзысты уыцы зынгхуыст хъайтарты нӕмттӕ. Базылдысты ма Джыбылаты Зауыры номыл аллейӕмӕ дӕр. Номарӕн мадзалмӕ ӕрбацыдысты Уӕрӕсейы хъайтар Валерий Куков, студенттӕ ӕмӕ экологон центры бархионтӕ. Акци арӕзт ӕрцыд дыккаг хатт. Фарон фӕндзай бӕласы ныссагътой ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты иумӕйаг хъарутӕй. Фыццаг хатт архайын ацы бӕрӕгбоны, фыццаг аз ӕмӕ иннӕ аз дӕр хъуамӕ ӕрбацӕуон ӕмӕ архайон ам ӕмӕ садздзынӕн бӕлӕстӕ. Абон мах садзӕм 15 бӕласы. Ардӕм ӕрбацыдтӕн мӕхи фӕндиагӕй. Ацы бынатмӕ нӕ зӕрдӕ кӕддӕриддӕр дзуры ӕмӕ йӕм нӕ цӕст дарӕм, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ бӕлӕстӕ дӕр рӕзой, цӕмӕй кӕрдӕг дӕр ӕгӕр ма рӕза, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы аллейӕн, афтӕ цӕмӕй стыр ӕмӕ хуыздӕр кӕна. Ӕппӕтуӕрӕсейы адӕмон фронтӕн йӕ ӕрыгон фӕлтӕр абон сты, ӕмӕ уый загътой, ӕмӕ, дам, базилӕм бӕлӕстӕм, дон сыл ныккӕнӕм, чъырӕй сӕ сцӕгъдӕм, кӕрдӕг ныккӕрдӕм ӕмӕ уыцы куыст кӕнӕм.